Ней минек эфирсэ кортатано шумбрачиде теварсевксэнь од нолдавкс вал ветицянтень Екатерина Евстигнееванень. Маряви, мезеяк арась тундодонть седе паро. Чись кувалгады, чипаесь эжди седеяк виевстэ, пертьпельксэсь одстомгады. Ансяк не лембе читне марто сы апаро ёжоськак. Ломанесь седе куроксто сизи, мелень кепедема арась овсе ды секе-тев сэредемат. Мейсэ истямо колазь ёжонь тувталось? Кода теемс эрямось седе парокс ды кенярдомс сонензэ? Теде минь кортатано Татьяна Александровна Куняева, Равчирень федеральной округонь прявт терапевтонть, медицинань наукань кандидатонть марто. Шумбратадо, Татьяна Александровна. Шумбрачи. Татьяна Александровна, мейсь ломантне седе сеедьстэ сэредить тунда, невтемга телень коряс? Тундонь лембе шкась вечкеви олянь ломантненень. Вирустнэ ды бактериятнень истя жо вечкить лембе чи. Сынь се шкасто теевить виевекс, эстэдест тееви пек ламо. Ломантне тундонь шкава бойкасто кайсесызь лембе одежаст. Ансяк тундонь лембесь сеедьстэ ломантнесэ манчи. Вант пуви якшамо варма, модастось якшамо моли. Секс ломантне, ломантне бойкасто кельмить. Тундонь шкане а сатыть витаминт ды микроэлементт. Секс иммунитет лавчами и ломантне бойкасто кармить сэредеме. Ды седе лембе шкасто ломантне седе сеедьстэ якить кортнеме лома юткс. Нем педичаурметне кардо каршо максовить. Сезононь кодат орматне марто ломантне ней седе сеедьстэ пшкалить врачтненень. Седе сеедьстэ эрсить респираторной инфекцият, грипп, ковид, конгак тук ды ангинат. А кодат инфекциятнень эйстэ седе сеедьстэ максыть стакалгавтомат ды мейсэ неть стакалгавтоматнень зыянчист? Эрсить респираторной педиця ормат, кувататне ютыть бойкасто, ломань сэреди аволь куватьс, бойкасто пичке. Улить ормат, те грипп, ковид или ангина. Ломань сэреди куватьс, пек стакасто пичке. Улить ормань стакалгавтомат. Истят, кода пневмония, пек стака бронхит, ревматизм или седень орма, миокардит может улемс, или пичень орма, нефрит может улемс. Сынь пек стакасто ютыть. И ломантне эстэдест кулытяк. И секс эряви пек пряст ванстомс. Ансяк кармат сэредеме, эряви молемс ормаменстицянень. Сестэ парсте лечават. Кинень эряви пелемс инфекциятнеде седе пек? Те ломантненень кувататнень улить стака хронической ормат. Седеень ормат, лексема ормат, диабет, онкологические заболевания. И кувататне ломантне симить иммунитетэнь лавчамо лекарстват, гормот, иммунобиологический препарат. Ансяк улить од ломанть, кувататне, кувататне арасть ормат. Ансяк сынь ансяк сынь аволь шкасто ярсыть, берянстэ удыть, прясост ванстыть. И сынь стакасто сэредить истя жо. Ломанесь ормалгадсь. Невтемга температура, судокстомо, киргань сэредема, козома. Ды кода минь нейтяно сеедьстэ, сон моли аптекав ды ушоды лецямонть сонсь. Татьяна Александровна, пачтядо, те шумбралгадомас виде кись? Те аволь пичкамо ки. Те кись веде кувать сэредемас. Эряви свал молемс ормаменстицянень. Ормаменстицясь свал соды, стака ормась или аволь стака, и кочкси лекарстват. Теке марто а эряви стувтомс. Мордовиясо юты национальный проект здравоохранения. Сонзэ перть теезь пек ламо, чтоб ломанть понговоль пек бойкасто ормаменстицятненень. Панжозь од фельдшерско-акушерский пункт, панжовсь врачебная амбулатория, рамазь пек ламо вадря и питней оборудование, минек больничас, поликлиникас, куватась пособие бойкасто путомс диагноз. Мордовиянь даже васоло велетнесэ эрицятнень ули возможность понгомс и врачтнень. Минек улить ламо и уже по нацпроекту рамазь 35 од мобильный комплекст и улить выездной бригада, кувататне могут сонсь сынсь самс велес варштамс ломантненень, кочксемс нень, кувататнень эрявить саемс, например, лечемс Саранскоень. Истя же минек ули вертолет, куватась робота, и пек если стака ормась, усксазо больничав Саранскоев, мелят ульнесь теезь 97 вылетов, и ломантне весе пичкасть. Кода теемс ютасть те шкань орматне вакска ды Татьяна Александровна, паряк пачтятадо эсенк коенть, кода тынь кемелгавтадо иммунитетэнть? Тундонь ормадо прясь эряви ванстомс кармамс тельня. Шкасто ярцамс. Ярцамс эмежть ды умарть. Тосто минь сайдянок витаминт и микроэлементт, конататне пек эрявить минек иммунитетстэнь. Эряви шкастонзо мадемс удомо и удомс сисем кавксо част. Эряви якамс ушова, лембестэ оршазь и парсте карсезь. Сестэ пачкодят тундостень паро ёжосо. Сестэ организмось саты виезэ изнямс бактерият и вируст эрьва кода педиця ормат. Монь коем истямо. Прясь эряви кулцономс ды вадрясто марямс. Бути сизить, оймсек. Мук шка теемс вечкевикс тевть. Ловномс книгат, кортамс превень вадря лома марто. Сестэ ломантнень организмасост тееви ламо уцяскань гормонт. И сестэ иммунитець виевгады. А эряви стувтомс вакцинация лангаяк. Ковидсь ковгак эзь тук. И стака формат эште улить, и ломантне эстедензэ эште кулыть. Но зярдо ломантне теить вакцина, годозонзо кавсть, те пек пособие. И даже если кармат сэредеме, ормась юты седе шождасто. Татьяна Александровна, покш сюкпря те мельстуиця ёвтнеманть кис. Тыненкак сюкпря.